PS orikujunaanizibwa enshonga z'abaana ahamwe n'amaka omuri Masaka omu kitongore kya Home Free ogu nakoragana ahamwe na gavumenti kandi aha mukoro ogu arugireyo yabaasa kuteera omuranga arikugira ngu baine abaana baingi abu barikureeberera ngu n'ahabw'ekyo nibeetenga obuyambi. Ogu agarukire yaajumirirana n'abantu abarikufa kuzaara abaana basyo bakabanaganaga ei baabona bakabura kugyenda omu maisho n'obujunaanizibwa obw'okubakuza. Guno omulanga gwange nsookera ddala okusaba abazadde banne twagala abazadde abasobola okukuza abaana be batazaala. Tulina abaana bangi mu Kalungu abatalina we babeera. Buli lunaku tufuna abaana naye ng'abaana abo tebalina families. Abaana baffe bano abatayambiddwa bazaala bwe bamala okuzaala n'abulwa aw'okubeera, bw'abulwa aw'okubeera bw'azaala omwana asuula buki? Busuuzi. Namara ayongiire yaashomesa n'abaana emiringo ei baakubaasa kwerindamu abantu abarikuba nibenda kubakora kubi na munonga abo abashaija abarikukunda kutoroboza obwana bw'obwishiki. Taata nga tannakukuuma, Teacher nga tannakukuuma, Mummy nga tannakukuuma, mwe ba security guard era bano nabayigiriza n'abalala be nsanga mbeera nkibayigiriza n'abeewange ewaka bakimanyi. Sena Rita hamwe na Kasumba Brian abakugu abarikukora aha nshonga z'amaka n'abaana omu disiturikiti ya Kalungu nabo ku bakwatsire akazindaaro nikwo kushaba abantu abaakubaasa kubayambaho omu kubaasa kureeberera abaana abatari baabo. Era nga nsaba abazadde, bw'oba omanya oli eyo ng'olinawo mu mutima gwo okwagala abaana n'akafo mu maka go okusobola okuba nti obeerako abaana b'oyola, jangu otulabe tuyite mu makubo amatuufu tukukwase abaana ate tukwasaganyize wamu tusobole okulaba ng'omwana w'Afirika abeerawo bulungi. Omukoro ogu ogw'omwana wa Africa gubaire gutebeekaniisibwe ekitongore ekya Rukaya CDC kandi babaire nibagamba aha nshonga zitari zimwe na zimwe na munonga aha kukuza kurungi okw'abaana. Niwamanya Vicky owa Rukaya CDC nawe ogu abaasize kugambira abantu okwija kubaasa kukwatanisiza hamwe okureeba ngu omwana wa Africa yaabaasa kukuzibwa kurungi. Tubarage rights zaabwe ate nga tubaraga nti Balina okufuna omukisa okufuna kyekyo kye balina okufuna okurabirako ng'okusoma. Owabaire ari minisita w'eby'okwerinda Bamulangaki Vincent Ssempijja aha mukoro ogu agizire ngu akaba yaizire kurambura omwanya ogu ngu kandi yareeba abaana oku bari baingi. Era enaku ezo bagendayo okulaba ku baana abaasooka abamaze okufuna diguri, ndowooza mwalimu ne dokita mulamba, dokita oba mwalimu ne yinginiya. Simanyi ekyo kye kitegeeza ku Bannalukaya, manyi Balukaya ekibasanyusa oluusi si kyangu kutuukako. Nawulira nga kinkutteko nnyo. Omwana gwe basuuliridde gwe balonze okuba ng'afuuse dokita. N'olwekyo ssebo paasita ne mba musanyufu. Obaire ari omugyenyi mukuru aha mukoro ogu ori Under Secretary omu minisitule y'eby'obuhingi, Ssegawa Gerald agizire ngu nawe haine oku arikwija kwirukangiriraho abaana aba arikugira ngu akaba yaaretsireho n'amabaati okubakwatiraho. Nsaba abazadde abali wano n'abatali wano abatuwuliriza, mwekube mu mitima, mwejjukize lwaki mwaleeta abaana bano ku nsi kuno, lwaki mwaleeta abaana bano ku nsi kuno. Kati kambajjukize nti bano abaana si bammwe, mubakuumira ggwanga, era bwe mutabakuuma bulungi mutuleetedde ekizibu. Aha mukoro ogu, abaana kuruga omu mashomero gatari gamwe na gamwe babaasize kworekaho obukugu na munonga bakushemeza ababaire baizire aha mukoro. Gashakwa Francisca Nalutaaya ahabwa Sky TV omuri Karungu.